Anga A·chik ge·angono bia ma·sija, aro bia Saotal agano anga ma·sija. Iade bisongni amani ma·chong ong·ja, bisongni apani, pagipani ma·chongkosa ra·e. Dangra, aro ian A·chikni, A·chik ku·sikde ong·gen matchu. Bisongban chu chara cholijana, aro an·ching A·chikrangniba chu charade cholija ian. Ripengrang, chu sakantikon gitalgipa video-ona, na·simangni anga BD Garo Production channel-ko, angni bimung Nilolita Richil. Aro da·salo na·simangna gital video ra·e nikaha ripengrang, aro ia video-de on·tisa dingtang mansa ong·gen ne. Ingo dingtang mansa ong·gen, mane gimin da·salo anga na·simangna ia Bangladesh-o donggipa chinga Garo indigenous-na agre, da·gitsa indigenous-ni mandeko na·simangna anga mesokgen, aro bia chingni A·chik hostel-o saksa ong·a gipin indigenous community-ni mandeha, aro ia indigenous community-ko aganenga Saotal, chingani ia Bangladesh aganenga Saotal. Iani gimin anga da·salo bimung baksa video tarigen, anga saksa Garo aro bia saksa Saotal ong·a video-ko tarigen. Bisongba indigenous community-ni saksa aro chingaban saksa, indiba chingni ia Garo aro Saotalni mamungban apsan ong·a dongja, gimikan dingtang. Ini gimin da·salo bicha haina ripengrang, mai mai bisongni culture-o donga, bisongni dakbelrang mai mai aro bisongni ku·sikko knana, aroba dingtang dingtang mamungrangko biko anga seng·etgen. Aro bia chingni A·chikrangni hostel saksa ong·a Saotal dongenga. Ini gimin anga bimung da·salo vlog tarima na·simangna mesokgen joljol. Ia vlog-ko joljol nibo, anga ka·donga na·simang ia vlog-ko an·senge nikgen. Maini gimin da·salode ia dingtang mansa ge·sa vlog ong·aha. Aro Bangladesh-ni da·gitsa indigenous community-ni mandeko anga na·simang baksa mesokatna kama, da·aro joljol vlog-ko start ka·na. Ripengrang, ia vlog-ko chinga chingni hostel ning·aon tarigen, ia chingni TV room ong·aha. Aro bia biko anga icha re·bakana agana. Indiba chingni room-rangchade ian vlog tarinani namja, indiba chingni ia TV room-de namen ga·suaha mo ripengrang. Kra·chaenga ripengrang. Camera kangchan iba namjaenga. Indiba Saotalrang dakpilimona kra·chaenga anga ma·sija. Indiba ching Garorangniba ia dakpilimona kra·cha donga mo, camera kangcha re·bana namja. Indiba biko anga camera kangcha ra·banani bang·e somoi anga joton ka·angjok, indiba re·bana namjaenga. Da·salode anga biko ian camera-ni mikkangcha rimbajok ripengrang. Aro bimung lage golpogen, ian bisongni Saotalrangni ku·rangkoba knagen aro mairokom dikmane bisong janggi tanganiko dakenga, uarangkoba knagen joljol. Ini gimin bini bimungko anga aganatna skango. Bini bimung ong·jok ripengrang, Emily Soren, ia dakpilimona kra·chaenga nibo. Dakode ian ripengrang cut ka·e ka·e da·alni vlog-kode ka·na nanggen, maini gimin kra·chaenga dakpili, biko manaina nanggen, mairokom dikmona anga bimung video ka·nani a·sika dongaha, maini gimin indigenous community-ni saksa mande beba aro angaba ian Saotalrangni hai·gijarangko na·ching hai·na man·gen. Aro biaba chingni hai·gijarangko hai·na man·gen mo ripengrang. Nako joljol niten dongbone vlog-de an·senggen, bia ku·sik aganode an·senggen mo ripengrang, joljol niten dongbo. Ripengrang, da·ode re·bajok bia, angmung ia camera mikkangcha re·bana namjaenga, kra·chaenga। আমি কইতেছি যে ক্যামেরার সামনে আসতে চায় না, মেয়েটা খুব লাজুক। Ripengrang, bimung golponani ian ge·sa mamung ku·ko anga use ka·enga Bangla, maini gimin Banglana agre mamung ku·ko bia aganoba anga ma·sijano, maini gimin anga A·chik agano bia ma·sija, aro bia Saotal agano anga ma·sija. Dakode anga biko seng·etna, Emily, তোমাদের সরেন হচ্ছে তোমাদের টাইটেল না? আর কি কি টাইটেল আছে তোমাদের? আরো অনেক আছে, যেমন ধরো হচ্ছে মান্ডি আছে, হাঁসদা আছে, মুর্মু আছে, আর অনেক টাইটেল আছে আর কি। Hasda, Murmu, এগুলো আছে, এগুলো কি মায়ের টাইটেল? মানে anga biko seng·etgen ripengrang, bini amani ma·chongba idang? না, মায়ের না, এটা আমাদের বাবার পদবি নিই আমরা। বাবার? হ্যাঁ, বাবার। Oh, ia ripengrang bia aganatenga, iade bisongni amani ma·chong ong·ja, bisongni apani, pagipani ma·chongkosa ra·enga. Dakode তোর এলাকা হচ্ছে কি রংপুর, দিনাজপুর, রাজশাহী? রাজশাহী, হ্যাঁ, রাজশাহী। Bangladeshni Rajshahi, Dinajpur minggipa biaprango Saotalrang bang·e donga mo. Dakode ripengrang, angni A·chikko ma·sijanga, Garo আমাদের হোস্টেলে, তুমি একা সাঁওতাল আমাদের সাথে থাকো, তোমার কেমন লাগে গারোদেরকে? ভালোই লাগে, খারাপ না, ভালোই, সবাই হলো ভালো। আচ্ছা, তুমি তো গারোদের ভাষা, আমাদের ভাষা তো বুঝো না। একটু একটু। একটু একটু বুঝি। না, তোমার তো শিখাতে চাইছি আমরা, তুমি শিখো না। কঠিন না? হ্যাঁ, কঠিন, একটু কঠিন, অবশ্যই কঠিন। Dakode ripengrang, anga biko aganatengamo ian chingni A·chik hostel-o dongna mairokom nange nikna bini agana namen nikna, aroba chingni ku·sikko sningani on·tisa raka neng·a ine aganenga bia. Indoba bini ku·sikkoba anga sningna, mamung তোমার যে ভাষাগুলো আমি তো কিছু কিছু পারি না, ওইগুলো শিখাইলা কি? দারেং মানে কি? দারেং নাকি? দারেং না, মানে দা মানে হচ্ছে পানি। Da mane pani. Ripengrang, bisong da mane de chi aganenga ar? আর কি? গরু মানে কি কইছিলি? মাসু মানে mai, মাছু মানে কি জানি কইছিলি? মাসু মানে হচ্ছে ডাংরা। Dangra. Dakode ripengrang, anga ge·sa bisongni word-ko sningna man·a, dangra, aro ian an·chingni A·chik ku·sikde ong·gen matchu. আমাদের গারো ভাষায় এই ডাংরাটাকে বলে লগা আমরা তো এমনিতে বাংলাদেশে মাকসু বলি, ইন্ডিয়ান গারোরা বলে লাগে মাচ্চু। মাচ্চু। হ্যাঁ, এটা আমিও তারে শিখাই দিলাম। Angba iba sningjok, ian dangre mane ong·jok মাচ্চু, aro মাচ্চু mane dangra. Dangra মানে হলো গিয়ে আমাদের গারো ভাষায় মাচ্চু, আর তুই কইবি যে মাচ্চু, আমি কইম dangra, ঠিক আছে? Ripengrang ian aroba ia na·simangni India-saba Saotalrang donga ine anga knaa, তুই কি জানোস যে ইন্ডিয়াতে সাঁওতাল আছে, জানোস? হ্যাঁ, সাঁওতাল আছে। তোর কোনো রিলেটিভস আছে? রিলেটিভ বলতে আমার দিদি ছিল, বাট এখন নাই আর কি। ও, সাঁওতালরা থাকে শান্তিনিকেতন, তাই না? ইস্ট বেঙ্গল, ইস্ট বেঙ্গল। Unigimin ripengrang bimungde Banglacha golpona nangenga, na·simang kema ka·bo. Maina biade angni A·chik ku·sik aganako ma·sija. Aro bia angko skangon agane ra·a je abi na·aba Banglacha agana nanggen, ine aganako anga A·chik ku amko ma·sija. Ian anga A·chik ku·sa bimung, na·simangna anga translate ka·tingjok, aro bimungde Banglacha golpoetingjok. Node Emily, তুমি নাখাম খাও না? নাখাম খারি মজা লাগে না তোমার? আমি নাখাম খাই না। Unigimin ripengrang bia chingni hostel-o dongani ja·manoni chinga biko na·kam jaba, bina khawainani namen joton ka·anga indiba cha·na am·janga ia mai agangen na·kam cha·na namnikjanga, কিন্তু তুই তো পুরা, পুরা তো খাস। পুরা খাই। Ripengrang nibo, be na·kam jaba cha·ja indiba purakode cha·a mo, do·o pura. Do·o মানে কি বলতো? Do·o মানে হচ্ছে মুরগি। Nokade gisakode man·a ia, A·chikrangni gisep gisep dongimona man·a bia. Indoba bia Saotal saksa ong·a, একা থাকে আমাদের হোস্টেলে। কিন্তু আমাদের গারোদের সাথে সে থাকে, আর আমরা গারো আর সাঁওতাল আমরা একসাথে মিলেমিশে থাকি, তাই না? আমাদের কোনো প্রবলেম হয় না। আর আমরা কথা বলার জন্য বাংলাটা ইউজ করি, আর এমিলিও বাংলায় বলে, আর তার সাঁওতাল ভাষা এত কঠিন, মানে bini Saotal ku ripengrang dakpilmona neng·a aganna man·chakja angade, indiba sninga, sninga, sninga anga man·chakja, unigimin mai aganenga sningakon angade donjok, ar sningjaengjok. Indiba na·a কি, তোমার কি গারো ভাষা শেখার ইচ্ছা আছে? শেখার ইচ্ছা বলতে এমনিতে এক দুইটা পারি, কিন্তু সব পারি না আর কি। এক দুইটা আসলে শিখে আর আমরা কি করবো, তাই না? আমরা তো বাংলা দিয়েই কথা বলতে পারি। To angaban Banglacha aganjokna bia ma·sienga, bia Banglacha aganjokna anga ma·sienga. Unigimin chingnide ian bini Saotal ku·ko sningnaba nangja, aro biniba chingni A·chik ku·ko sningna nangja. আচ্ছা, এমিলি, তোমরা কি ইয়া খাও, ওয়াক খাও? হ্যাঁ, খাই। ভালো লাগে ওয়াক তোমার? আমার ভালোই লাগে। Nokade ripengrang ian, ia gimikin dingtangni gisepo ge·sade apsan donga, A·chikrangmung bisongniba wak cha·anga bisongba, wak cha·na namnika ine aganenga. আচ্ছা, ওয়াকটা কি তোমরা তোমাদের বিয়েতেও খাও? বিয়েতে বা শ্রাদ্ধ মানতে শ্রাদ্ধ, বড়দিন। হ্যাঁ, মানে বড়দিন। ওয়াক ছাড়া চলে না এরকম। Wak chara? চলে না। Iakode ripengrang aganenga wak chara cholijangana bisongni community-oba. যেটা বলে। চু? হ্যাঁ, মদ আর কি। চু বানায় না সব, চু আছে তোরা? তোরা চুটা কেমনে বানায়? সেম তোমাদের মতোই বানাই আর কি। মানে ভাত, ভাত দিয়া, হ্যাঁ, ভাত দিয়া। Nokade ripengrang da·a ge·sa anga apsan ong·ako man·jok, uade chu ong·aha, bisongban chu chara cholijana, aro ching A·chikrangniba chu charade cholija, ian dakbeol, dakode আমাদেরও কিন্তু গারোদের চু ছাড়া কোনো অনুষ্ঠান বা কোনো কিছু হয় না, আমরা ওয়াক ছাড়াও হয় না, তাই না? আর তোমাদের হলো একটা আমাদের অমিল পাইলাম যে আমরা হচ্ছে গিয়া মাতৃতান্ত্রিক, মানে chingade amani ma·chongko ra·a, আর bisongde apani ma·chongko ra·a. আর আরেকটা কথা জিজ্ঞেস করি, তোমরা কি বউ যাও নাকি জামাই নিয়ে আসো? আমরা তো বউই যাই। Bou. Nokade ripengrang, biko anga sing·etomung bisong ki jamai ra·ebangama bisong an·tang re·enga me·chikrang dakode bisongde me·chikrangsa re·angenga, ia dakode Bengali style angi re·engjok dakbeolde, kintu chinga ama A·chikrangde jamaisa ra·ebangamo. আচ্ছা, তোমাদের এখানে সাঁওতালরা কি খ্রিস্টান সবাই? খ্রিস্টান, হ্যাঁ, সবাই খ্রিস্টান বলতে কি, আগে যে সাঁওতালরা ছিল, তারা তাদের মতো ধর্ম পালন আগে ধর্মটা কি তোমাদের? আগে ঠিক আমি জানি না, কিন্তু আমার জ্ঞান হওয়ার পরে খ্রিস্টান ধর্মই পাইছি। আমার জন্ম মানে এখন পর্যন্ত সবাই খ্রিস্টান। আচ্ছা, আরেকটা লাস্ট কোয়েশ্চেন, তোরা এরকম এমনিতে মানে গ্রামে বা জেনে মানে কি কাজ, মানে পেশা কি করে? কৃষিকাজই বেশি করে আর কি। Krishikaj. Dakode ripengrang bisongde janggi tangnani ian a·ba songbako dakenga bisong bang·bata, aro chingni Bangladeshode A·chikrangba a·ba songba daka donga. আর পড়াশোনা কেমন করতেছে এখন? এখন অনেকটাই উন্নতি হয়েছে, অনেকেই শিক্ষিত, পড়াশোনা শিক্ষিত। করতেছে। Dakode uni gisep gisep bisong pora lekkaba dakenga ripengrang, varsity-te pore এরকম অনেক সাঁওতাল আছে। Varsity-o poraigipa Saotalrangba donga Bangladesh-o, aroba gimik gimik sector-on donga Saotalrangba da·o, iakode chingni Bangladesh indigenous manderangba da·ode, Bangal mai agangen ia Bangladeshni gipin jatni gisep gisep chingaba da·ode namen cholina man·engjok. Ian ripengrang da·salni ia video anga saksa Saotal community-ni mandemung tariata, maina gimin bia chingni A·chik hostel dongenga. তুই এখানে আসছিস কত বছর হয়েছে বলি? 3। Ripengrang bia chingni hostel donga, bilsi 2 aro 3 gita ong·genjok, aroba ian bia saksan mangmang Saotal dongaha, aro gimikan chinga A·chik, indiba chingmung apsan ong·e dongenga bia. Indigimin ripengrang, bisingni Saotal songrang namen nitoa, anga iarango nika, YouTube-rango nika, bisingni Saotal songrangko. Indiba da·o biko ma·sianigimin bini nokcha songcha romna basikoba re·anggen aro re·angani somoi jodi re·angna man·a basikoba, dakode na·simangna vlog tariona mesokgen. Aro ian da·salni video matchotjok ripengrang, Emily-ko da·o mingsa A·chikko aganimona matchotna aganjok. Emily, সবাইরে বলো যে mittela. বলো, mittela. Mittela মানে কি আমি জানি না। তো জানতে হবে যে mittela ripengrang বলো। বলো, mittela. Mittela. Ripengrang. Ripengrang, বলো। আরে বলো। Ripeng. Ripeng. Rang. Rang. Dakode ian ripengrang da·salni video inon matchotjok, na·simang jemangin ka·sapae nia, aroba gipin ge·sa indigenous community-ni Bangladesh-ni me·chikko anga na·simang baksa mesokata aro bisongni dakbelrangko, mairokom dakemna bisong dangge tanganiko dakenga, Bangladesh uako joljol na·simangna mesokata. Mairokom dangge nika uako comment box-o aganebo, aroba mikkangchi gital video-na sengsobo, mittela gimikkon.